täna küsime inimeste käest, kes on nende meeles kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane. Tere! Kas võib teid korraks tülitada? Jah. Kes on teie meelest kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane? Oho. Ei mulle teega minna. Jah. See niitis mu elust praegu, ma pean mõtlema. Papa. Üks nimi. No kunagi mulle meeldib Peeter Võsa, aga ma ei tea. Et ma ei tea, kindlasti ma tästi enendan. Oi, ma ei tea. Ainuke nimi, mis mul tuleb meelde on Brigitte Susanne Hunt. Selge, aitäh teile. Kes on teie meelest kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane? Oh, keeruline küsimus, neid on palju. siis põhjama hetkel vastuse võlgu. Tere! Küsiks teilt, et kes on teie meelest kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane? Martin Helme. Avaliku elu tegelane. See võib olla poliitik, sportlane, laulja. Kõige ebameeldivam. Kõige ebameeldivam, jah. President. President. Kesti Kaljulaud. Kas sinu meelest on ka president kõige ebameeldivam? Ei ole. Kes siis on? Ma ei oska vastata sellele appi. Otsegi teast. Ma arvan, et Brigitte, Susanne, Hunt. Selge. Aga miks nemad on kõige ebameeldivamad? See on just kui üleolev natuke. Ta on natuke neid kohmeid. See on meeles kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane. Uku Suviste. Miks tema? See pärast, et eelmise aasta Eesti laulul ta oli rassistlik ja tal ei ole hea vaib. Kuidas ta rassistlik oli? Ma ei ole isegi kursis sellega. Ei, no ta oli, ta ütles, et nagu, et kui te tahate näiteks, et tõeline eestlane teid esindaks Eurovisioonile, et siis valige teda. Kui te tahate, et ma ei mäleta, kus Stefan pärit on ju. Et tema nagu, või siis, et kui te tahate, et rooslane Eestit esindaks, et siis valige tema. Et ta nagu tegi vahet siis eestlasel ja mitte eestlasel. Kas sinu jaoks on ka Uku Suviste või on äkki keegi teine? Uku Suviste, jah. Okei, selge. Aitäh teile. Ilusat päeva, hädäga. No, Mart Helme. Mart Helme. Ma arvan. Okei, aga miks? Mulle lihtsalt ei meeldi tema poliitilised väljavaated sellepärast. Brigitte Susanne Hunt. Nii. Mart Helme. Ta hääl on ebameeldiv. Kahjustab Eesti mainet üle maailmselt. Eva Esse. Eva Esse, miks tema? Ei meeldi lihtsalt. See Free Kartul äkki. Oh, Free Kartul TikTokis, okei. Okay. Ja sinu jaoks? Ka see sama, ma arvan. Mis on teie meeles kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane? Ma ei oska öelda tõesti. Neid on võibolla mitmeid. No aga nimetage mõned nimed. No võibolla Jürgen Ligi. Miks tema? Ta on teinud väga palju väga koledeid avaldusi naiste suhtes. Millised need on olnud? Ma isiklikult ei ole kursis lihtsalt. Ilusad silmad kinnise suukohal. Umbes niimoodi. Maria Rannaväli. Maria Rannaväli. Okei, okay, selge. Aga miks tema? Ma ei tea, tuli päälest. Niisama. Mõtetu kontent. Mõtetu kontent. Selge. Äkki... Anu Saagim. Anu Saagim, miks tema? Ma ei tea. Ma arvan, et ta natukene räägib liiga palju. Mul ei tule see nimi meelde, aga Riigikogu liige, kes... Riigikogu liige, nii. Jaa. Vanem, noorem. Vanem meesterahvas. Mis erakonnas? Ma ei mäleta. Ekres reformis? Ma ei tea. Kes solvab teisi avalikult nii istungitel kui ka avalikel üritustel? Järvamaalt on pärit. Vähe tüsedam. Issand. Jaa. Kes solvas Kaja Kallast? Mart Helme? Ei, see teine.
Kes see solvas? Mul ka ei meenu. Paraku. Me otsime ta ülesse. Väga hea. Ja, selge. Kõik hea. See sama. Teile ka ilusat päeva. Ei taha nii koledaid vastuseid veel. Mart Helme. Miks tema? Ta on ebameeldiv. Mille poolest? Kui sa peaksid ütlema? Ma ütleb ühte ja teeb teist ja mina ei tea, võtab oma sõnu tagasi, et siin korona alguses oli ütles ühte, et oh, grip, grip ja siis ei juba juttu muutus mingi hetk. Mulle kõik ei meeldivad. Sorry, ma ei tee. Edgar Savisaar. Miks tema? Ülbab liiga palju. Teid korraks tülitada. Küsiks ühe küsimuse teilt. Kes on teie meelest kõige ebameeldivam Eesti avaliku elu tegelane? Kes see võiks olla? Susanna Brigitte Hunt. Miks tema? Lobiseb liiga palju ja kuulsus hakkas pähe liiga palju. Ei tulegi nii pähe vihti praegu. Kõik on toredad. Jah, kõik on toredad. Kõik on toredad. Nii знаю. Просите лучше у этого. Kes nendest poliitikutest valida? No ma pean ikkagi ütlema, Mart Helme on natuke liiga siukene ikkagi otsekohane. Võiks natukene jälgida, mida öelda. Igas ühes on midagi head ja las tema olla. Mõni tegu võibolla on ebameeldiv, aga sellepärast ei ole ta ebameeldiv inimene.